Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. One, na this first one wey be say we dey receive from the president of the Senate, wey be say im name na Ahmed Lawan. And the title of this one talk say, "We need your prayers to overcome present challenges." This one na the message wey be say Ahmed Lawan dey send across to Nigerians to beg them concerning the situation wey be say e dey for ground today for inside this country, Nigeria. E get the reason why be say we carry this news come to compare to the other one wey be say we wan also read even for the course of the program. We wan ask this Ahmed Lawan some questions. All right. The other one wey be say we still dey use our eye dey cross-check even for the course of the program. E talk say, if a failure like Yahaya Bello go also want to be president of this country, Nigeria, then we know say this country, Nigeria, e don finish. This one na the message wey be say we dey receive from the former senator of Kogi West Senatorial District, wey be say im name na Senator Dino Melaye. And before we go ahead to read out the full content, in case today na the first day wey be say dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us on this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, make we do one or two readings, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand deep for inside this matter, dem come make us understand say the Senate president, wey be say im name na Ahmed Lawan, say e don call for prayers for the leaders of this very country, most especially those one wey be say dem dey for this assumed Buhari administration, so that dem go fit get sound mind to tackle all the challenges wey be say e dey face us for inside this country today. And still on top of the matter, dem come talk say, according to im own special adviser for media, wey be say im name na Ola Owoniyi, Lawan, e make this very appeal on Saturday for the place wey be say dem for do the launching wey be say dem call Potiskum Emirates Central Mosque Appeal Fund for Potiskum for Yobe State. And for us to conclude this matter, dem come talk say the Senate president, wey be say im name na Ahmed Lawan, say for this very place, e announce the donation of 20 million naira to support the project. As e also go further to call upon all Nigerians, say make we take note say leaders for inside this country say dem need prayers, particularly so that dem go fit carry us for this journey wey be say dem dey carry us dey go, so that all of us go fit unite together. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this very news wey be say we dey receive from the Senate president, wey be say im name na Ahmed Lawan, wey be say im take dey call say make we try to go to the mountain to dey pray for the unity of this very country. No be only that one, make we still try to dey pray for the leaders so that God go fit clear their eyes and their senses to know wetin dem go do. Na im be that very one. And before we leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. We first of all tell Ahmed Lawan say God go bless am wey be say im himself take dey spiritual, take remember say there is God. You know, yes, na good thing im do. But another thing wey be say we wan ask this Ahmed Lawan no pass be say, na God, na prayer, na im go make una sit down to do wetin una suppose to do for the purpose wey be say dem dey pay una salary? Una don forget one day or any time or month wey be say una forget una salary because of say Nigerians no pray for una, una forget una salary? Una don forget una allowances, say because of say we no pray for una, na im make una forget. Una don forget to steal all those project money, all those allocations. Una don forget to steal am because of say we no pray for una, say na because of say Nigerians no pray for us, na im make us forget to steal them. Abi? Ahmed Lawan, you come outside as a leader, a head of a senate. You say make we come pray for una, na im go make una sense dey clear for una to do something. We know say prayer dey work o. We understand say forces dey fight una, but those forces, e no fight una the time wey e be say una decide to say una wan become the leaders for all those political head of affairs. Forces no fight una. E allow una to get the right mind to go there say you wan become Senate president. To allow this Azim Buhari say you wan become president of this country, the forces no fight them. Abi? Now wey e be say una don sit down now, every month una dey collect una allowances and una salary, na im forces dey fight una. E no fight una say make una forget every benefit wey be say una dey get for this country. E no fight una say make una forget to send una children go outside, go school. E no fight una as well say make una forget to comot for inside this country, go carry treatment for outside this country. Those forces, e no fight una. But when e talk in terms of to better una country, e go dey fight una, abi? If e reach the time for una to go on vacations, these forces, e no dey fight una say make una forget, make una relax for inside this country, make una go to our market, make una go buy something where we for dey buy, make una go struggle to get water for where we for dey get, make una dey under heat where light no dey. The sources no dey recommend all those things to una. Make una journey for the road wey e be say those bad roads wey e be say we dey journey on, those forces, e no dey recommend those things to una. But when e talk things to do for Nigerians, when e talk things to make una country, the purpose wey e be say dem for elect una, make una bring am to pass. When e be say no be una money, dem elect una, money dey there, dem allocate am, make una just give order, monitor am, make sure say those projects dey fulfill am. Those forces, e go dey fight una, abi? Make we, upon all the time wey e be say we take to go under the sun and under the rain, to go vote una for all those positions, make we still take extra time to go to the mountain, to fast and to pray for una inability to provide Nigerians with good roads, so that we fit journey anytime wey e be say we wan travel on a sound mind without no fear say, ah, hold up wan hold us for road because of say road no good. For una inability to at least provide us with hospitals wey e be say una dey journey from this country, Nigeria, to outside the country to go carry medical treatment. Those forces, as we ask before, e no dey stop una say, ah, una forget to travel from this country to another country o, go relax for una medical treatment o. As well for una inability to provide us at least electricity wey e be say una dey enjoy with una own private transformer. Una say make we dey pray for una. Una no remember say as una dey enjoy those lights with una private transformer for una area, say Nigerians dey suppose to enjoy those things as well. Make we dey pray for una, make una mind, una face, una heart, make e dey clear. All right, e dey well o. We just come make we ask you all this question before we start to dey pray for you or una, people like una. Make una provide us with all this answer so that we will know the prayer point wey e be say we need to lead for una. All right, my people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section, because I believe if we really open our mouth to pray for these people, I no know wetin that prayer will turn to for their own body. All right, make we move to another news. And moving on again, we get this very one wey e be say we want to compliment this very first news wey e be say we read. Now, this one talk say, if failure like Yahaya Bello say e want to become president of this country, Nigeria, e mean say this country, e don finish. Na im be that. This one na the message wey e be say we dey receive from Senator Dino Melaye. All right, make we do small reading. You know why we be say we carry this news go not pass be say, if people like this, una open una eyes because of the continuation of una selfish interest, una will open una eyes strategically to position people like this, even against the vote of all Nigerians. Even when e be say we manage to go under the rain and under the sun to choose the person wey e be say our mind say, okay, maybe this one will do well. Una will strategically plot and plan to place these people in position of power. People like Yahaya Bello, people like this Jagaban of Yoruba land, and also people like this Nasir El-Rufai, to put them in the position of power so that as una dey outside the political office, una fit dey press their button so that this money, e will continue to dey flow just like as una sit down there before, against the will of Nigerians. Eh? At the end, una say make we go dey pray for una. against the will of Nigerians, against our votes, against our desire. At the end, una dey call say make we dey pray for una, abi? Of Kogi State, e go fit come outside with full confidence to say e wan become president of this country, Nigeria. Then e mean say this country, e don totally spoil. Na im be that one, say dem never ready to say dem wan repair this country at all, at all. All right, make we just do small reading, then we'll just conclude for here. And as we put our hand dey for inside this matter, e come make us understand say Senator Dino Melaye, wey e be say e dey represent Kogi West for the 8th Senate, e talk say if people like Governor Yahaya Bello, and still on top of the matter, Dino Melaye come talk say make we remember the way wey e be say this man take become governor for the year 2015. And no be only that one, even for him own second tenure, all of us still understand the way wey e be say this man still become the governor of this very Kogi State. And right now, even as we dey here now, he still be governor, irrespective of all the things wey e be say he put together as one or two to become the governor of that very state. And for us to conclude this matter, dem come talk say, as this man write for him own Twitter handle, he talk say, Governor Yahaya Bello, he no go fit climb the ladder of success and as well wear agbada of failure. Say Yahaya Bello, he will only become the president of Agasa Development Union for Okene. And he go ahead to talk say, yeye dey smell. This one na the message wey e be say we dey receive from Dino Melaye. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this very news right now wey e be say we dey receive from Senator Dino Melaye, wey e be say he himself take speak him own mind concerning the stand of these people wey e be say dem dey try to show their own self. And the reason why e be say we carry this news come na because of that one wey e be say Ahmed Lawan talk say make Nigerians dey pray, make dem get the right sense to lead us. We no dey against prayer, say e no good for us to pray for our leaders o. But remember say na so we go do small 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 now. Before we know wetin dey happen, dem go put one or two together against the will of Nigerians to put these people like this, like Yahaya Bello, for position of president. It is possible. Nothing wey no dey possible for inside this country. Because dem know say people wey e be say dem wan dey loyal to them, even as dem dey outside the office, dem go fit dey call them, "My boy, oya do this for us. Put this billion billion for this account. You this one, this project, no execute am. This project give to this Sambo." Na wetin dem just want, na im be that very one. People wey e be say dem no go look back to their corrupt way to put them to question or probably put them for jail. So na those things na im dem dey fear, wey be say dem dey strategically dey place these people for all the helms of affair, so that anytime, any day, dem go go free. So now wey e be say una dey do these ones now, una no pray say people like Yahaya Bello now, people like Tinubu of Lagos State, people like Gandollar, Ganduje, those people now, una no dey pray now say make dem no even near the position of power. At the end, after una don place them for there finish for una own benefit, against our own vote, una come dey ask us say make we dey pray for una. Abi? Dey pray upon the suffering wey e be say una dey make us dey suffer. Dey pray for una, make una take dey help us dey put our children children for bondage, abi? Make we dey pray for una. No wahala. Because as e dey for our mind now, if you say make we really open our mouths like that, the insult go too dey obvious. Rather, we go use wisdom close our mouths. Make we leave una for God. Our God know how to judge people. Honestly, even though say we eventually pray for una, na sickness e go turn to una for una body o. Na true word be that very one. Our prayer for our enemy na coal of fire for their own head. Make you know that very one. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel, be this to say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us press that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say you take dey support us for this channel, Na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family, wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this one as well, so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.